Siempre creí que la vecindad tenía un corazón, uno húmedo y cansado que latía bajo el concreto cuarteado, entre las macetas rotas y las escaleras que crujían como huesos viejos. Yo lo sentía cada mañana, cuando el sol entraba torcido por el patio y me iluminaba la cara como si quisiera señalarme, acusarme de algo que aún no entendía. En esos días, algo empezó a cambiar. No fue de golpe. Fue como una mancha que se extiende en la pared, lenta, silenciosa, inevitable. Yo, Kiko, el niño bien vestido, el hijo protegido, empecé a sentirme pequeño. No físicamente, porque siempre me creí grande, importante, especial. Me sentí pequeño por dentro, como si me estuvieran quitando el aire sin que nadie lo notara. Todo comenzó cuando al chavo empezó a irle bien. Resulta extraño escribir eso, porque el chavo siempre fue la miseria hecha persona, un niño sin padres, sin casa propia, durmiendo en un barril que olía a óxido y humedad. Y aún así, la suerte empezó a mirarlo con una sonrisa torcida. Yo lo veía reír más seguido. Lo veía con comida en las manos, no sobras, sino platos completos. Lo veía correr por el patio con una energía que ya no era solo hambre. La vecindad lo miraba distinto. Don Ramón, con su espalda encorvada por las deudas y la vida, parecía menos duro cuando lo observaba. La Chilindrina ya no se reía solo de él, sino con él, y esa risa me raspaba por dentro. Doña Florinda, mi madre, lo miraba con una tolerancia que antes no existía, como si el chavo hubiera dejado de ser una mancha y se hubiera vuelto parte del mobiliario aceptable del patio. Yo no entendía por qué eso me dolía tanto. Tenía ropa limpia, comida caliente, una madre que me defendía del mundo como si yo fuera de cristal. Y aún así, sentía que algo me estaban robando. Cada vez que veía al chavo sonreír, algo oscuro me apretaba el pecho. No era tristeza solamente. Era una mezcla espesa de vergüenza y rabia, como si su felicidad fuera una burla directa hacia mí. Las tardes se volvieron más largas y grises. La vecindad, que siempre fue ruidosa, empezó a sonar apagada en mis oídos, como si estuviera escuchando todo desde el fondo de una alberca. Don Ramón caminaba más lento, cargando el peso de la renta que nunca podía pagar. El señor Barriga apareció con más frecuencia, su figura redonda proyectando una sombra pesada sobre las paredes, acompañado de ñoño, que parecía arrastrar su propio cuerpo como un castigo. Cada visita dejaba el aire más denso, más triste, como si la vecindad supiera que estaba condenada a repetir su miseria una y otra vez. El profesor Girafales también comenzó a aparecer, siempre con esa presencia alta y seria que imponía respeto, buscando a mi madre con una constancia que me hacía sentir invisible. Doña Clotilde observaba todo desde su rincón, con sus ojos hundidos y su sonrisa torcida, como si supiera cosas que nadie más quería aceptar. A veces sentía que ella me miraba a mí más que a nadie, como si pudiera ver el crecimiento de algo feo dentro de mi cabeza. Yo me refugiaba en mis pensamientos, y ahí fue donde todo se pudrió. Empecé a contar las veces que el chavo recibía algo bueno. Un plato de comida extra. Una palmada en la cabeza. Una risa sincera. Cada una era como una piedra que se acumulaba en mi estómago. Yo, que siempre creí merecer más, me sentía desplazado por alguien que no tenía nada. Y ese pensamiento, tan injusto y cruel, se volvió constante. Por las noches, cuando el silencio se apoderaba del patio y solo se escuchaban los ecos lejanos de la ciudad, imaginaba al chavo solo en su barril, y lejos de sentir lástima, sentía enojo. Enojo porque incluso en su soledad parecía más libre que yo. No tenía expectativas que cumplir, no tenía una imagen que mantener. Yo, en cambio, vivía atrapado en lo que se suponía que debía ser. Mi envidia se volvió una voz. Al principio era un susurro, una idea pasajera que me decía que algo no estaba bien, que el orden natural se había roto.
Después, esa voz se hizo más clara, más firme, y empezó a señalarme al culpable. No era la vecindad, ni la pobreza, ni los adultos rotos que nos rodeaban. Era él. El chavo y su absurda buena racha. Empecé a observarlo con atención enfermiza. Cada movimiento suyo me parecía exagerado, cada gesto una provocación. Me decía a mí mismo que solo estaba cuidándome, que debía entender qué estaba pasando. Pero en el fondo sabía que estaba alimentando algo que no tenía nombre, algo que me daba miedo reconocer. La vecindad seguía ahí, deteriorándose día tras día, con sus paredes descascaradas y sus historias repetidas. Pero dentro de mí, algo se estaba quebrando más rápido. Yo ya no veía a mi mejor amigo. Veía un reflejo de todo lo que temía perder. Y sin darme cuenta, comencé a pensar en cómo sería el mundo si esa risa, la del chavo, dejara de escucharse entre esos muros cansados. Ese pensamiento fue el primero verdaderamente oscuro. Y una vez que nació, nunca me dejó en paz. La envidia no llegó como un relámpago, sino como humedad metiéndose en los huesos. Yo despertaba cada mañana con la sensación de que algo me observaba desde dentro, como si una versión peor de mí estuviera sentada en el rincón de mi mente, sonriendo con paciencia. La vecindad seguía igual por fuera, pero para mí todo tenía un tono enfermizo, como si el aire estuviera contaminado de recuerdos tristes y presagios que nadie más parecía notar. El chavo seguía teniendo suerte. No una suerte grande ni espectacular, sino pequeñas cosas que, acumuladas, parecían milagros. Siempre había alguien que le daba algo, siempre había un momento en el que él no estaba solo. Yo veía cómo la Chilindrina se sentaba a su lado con menos crueldad, cómo don Ramón lo dejaba permanecer cerca incluso cuando su rostro estaba marcado por el cansancio y la frustración. Esa cercanía me dolía como una traición silenciosa. Yo había crecido creyendo que el chavo solo era una sombra alrededor de la cual todos orbitábamos por costumbre, y de pronto se había vuelto un centro. Mi madre seguía defendiéndome del mundo, pero ya no lo hacía con la misma energía. Su atención parecía dividida, fragmentada por la presencia constante del profesor Girafales, que caminaba por la vecindad como una figura ajena al deterioro, alto y serio, recordándonos que existía un mundo fuera de esos muros. Cada vez que él aparecía, yo sentía que la vecindad se hacía más pequeña, como si estuviéramos siendo observados desde arriba, juzgados por algo que no entendíamos. El señor Barriga regresaba una y otra vez, y con cada visita el ambiente se volvía más pesado. Yo veía a don Ramón encogerse, como si su cuerpo no pudiera cargar con más culpa. Ñoño caminaba detrás de su padre, torpe y silencioso, ajeno al peso real de lo que significaba esa renta impaga. Todo se repetía, siempre igual, y esa repetición me daba una sensación de encierro. Pensaba que si todo estaba condenado a repetirse, entonces el sufrimiento también debía repartirse de manera justa. Y el chavo no estaba sufriendo lo suficiente. Doña Clotilde seguía observando desde su esquina. Sus ojos parecían pozos sin fondo, y a veces yo sentía que me miraba con una comprensión perturbadora. Como si supiera exactamente lo que estaba creciendo dentro de mí y esperara, paciente, a que terminara de formarse. Su presencia hacía que mis pensamientos se volvieran más oscuros, más atrevidos. Empecé a creer que la vecindad misma alimentaba mis ideas, que cada pared agrietada y cada sombra larga en el patio susurraban cosas que solo yo escuchaba. Mi amistad con el chavo comenzó a sentirse falsa, como una obra mal actuada. Yo seguía a su lado, pero ya no lo miraba con cariño, sino con una atención cruel. Analizaba su risa, su torpeza, su manera de moverse por el mundo sin expectativas. Me convencí de que su felicidad era una anomalía, un error que tarde o temprano debía corregirse. Ese pensamiento me asustó al principio, pero pronto se volvió cómodo, casi reconfortante. Las noches se hicieron más largas.
Me costaba dormir, y cuando lo hacía, soñaba con el patio vacío, sin risas ni pasos, solo con el eco de algo que ya no estaba. En esos sueños, yo caminaba solo, sintiéndome aliviado y culpable al mismo tiempo. Al despertar, ese alivio se convertía en náuseas, pero la idea no desaparecía. Se quedaba conmigo durante el día, acompañándome como una sombra fiel. Empecé a justificar mis pensamientos. Me decía que el chavo no apreciaba lo que tenía, que no entendía la suerte que le había tocado. Me decía que yo, en cambio, siempre había sabido lo que significaba perder atención, perder importancia. Cada recuerdo de una burla pasada, cada golpe que el chavo había recibido sin entender por qué, se mezclaba en mi mente con una lógica retorcida. Llegué a pensar que estaba haciendo un favor, que estaba restaurando un equilibrio invisible. La vecindad parecía sentir mi transformación. Los sonidos se distorsionaban, los colores se apagaban. Incluso la risa del chavo comenzó a sonar distinta, más aguda, más molesta, como un ruido que no debería existir en un lugar tan cansado. Yo lo observaba desde lejos, escondiendo mi resentimiento detrás de gestos conocidos, y esa duplicidad me hacía sentir poderoso y miserable al mismo tiempo. Don Ramón seguía siendo una figura triste, rota, y verlo reforzaba mi convicción de que la felicidad no era para todos. La Chilindrina, con su energía caótica, parecía flotar entre la infancia y algo más oscuro, y yo sentía que tarde o temprano también sería arrastrada por la miseria que definía ese lugar. Todos lo serían. Entonces, ¿por qué el chavo no? Un día entendí que ya no podía separar mis pensamientos de mis acciones. La línea se había borrado. Cada paso que daba en el patio, cada mirada que lanzaba, estaba cargada de una intención que antes no existía. Me sentía atrapado en un camino que yo mismo había construido, uno que olía a humedad, a miedo, a algo irreversible. Ya no veía al chavo como mi amigo. Lo veía como un recordatorio constante de mi propia fragilidad. Y en ese reconocimiento, algo dentro de mí terminó de romperse. La culpa todavía existía, sí, pero estaba enterrada bajo capas de resentimiento y una necesidad desesperada de hacer que el mundo volviera a sentirse correcto, aunque eso significara cometer algo que jamás podría deshacerse. La vecindad, silenciosa testigo de tantas desgracias, parecía contener la respiración. Yo también. Porque en el fondo sabía que ya había cruzado un punto sin retorno, y que muy pronto mis pensamientos dejarían de ser solo pensamientos. El día en que todo terminó amaneció con un cielo bajo y opaco, como si la vecindad hubiera decidido encogerse sobre sí misma. El aire era pesado, difícil de respirar, y cada paso que daba resonaba dentro de mí con un eco definitivo. Yo ya no sentía dudas. Lo que antes había sido una idea oscura ahora era una certeza silenciosa, firme, instalada en el centro de mi pecho como una piedra. La vecindad estaba llena de presencias, pero yo me sentía solo. Don Ramón caminaba con la cabeza gacha, arrastrando su cansancio como siempre. La Chilindrina jugaba cerca, ajena al peso invisible que flotaba en el ambiente. Mi madre se movía por su casa con esa rigidez protectora que me había acompañado toda la vida. El profesor Girafales estaba ahí también, alto y fuera de lugar, como un recordatorio de que existían otras realidades. El señor Barriga y Ñoño habían pasado temprano, dejando tras de sí una estela de preocupación y vergüenza. Doña Clotilde observaba desde su rincón, inmóvil, con esa mirada que parecía atravesarlo todo. Y el chavo estaba ahí, en el centro del patio, existiendo con esa ligereza que yo ya no podía tolerar. Lo seguí sin que nadie lo notara. Mis pasos eran automáticos, guiados por algo que ya no sentía como propio. Pensé en todo lo que habíamos compartido, en las tardes de juegos simples, en las risas sin motivo. Pensé en cómo, a pesar de todo, él siempre volvía a sonreír. Esa sonrisa fue lo último que me quebró por dentro.
No hubo palabras. No las necesitaba ni las quería. Todo ocurrió en un silencio espeso, roto solo por mi respiración agitada y el latido descontrolado de mi corazón. Mis manos actuaron antes de que mi mente pudiera detenerlas. Fue rápido, torpe, desesperado. Sentí su resistencia débil, su sorpresa convertida en un peso muerto que se rendía demasiado pronto. En ese instante, el mundo se redujo a una sola sensación. La certeza horrible de que ya no había vuelta atrás. Cuando todo terminó, me quedé ahí, sosteniendo un cuerpo que ya no respondía. El patio parecía más grande, más vacío. El sonido de la vecindad regresó poco a poco, como si nada hubiera pasado. Nadie miraba en nuestra dirección. Nadie sospechaba. Yo solté al chavo con cuidado, como si aún pudiera lastimarlo más, y me alejé lentamente. La culpa llegó de golpe, brutal, sin filtros. Me atravesó como una ola helada, dejándome sin fuerzas. Lo que había hecho no tenía justificación, no tenía sentido. No había equilibrio restaurado, no había alivio. Solo un vacío insoportable y una ausencia que gritaba más fuerte que cualquier risa que hubiera odiado antes. Caminé por la vecindad como un fantasma. Cada rincón me devolvía recuerdos deformados. El barril ahora era solo un objeto inútil, un símbolo de algo que yo había destruido. Doña Clotilde me observó mientras pasaba, y por primera vez bajó la mirada. Don Ramón no levantó la cabeza. Mi madre no notó nada extraño. Nadie vio al monstruo que caminaba entre ellos. Me encerré en mi mundo, acorralado por mis pensamientos. Entendí, demasiado tarde, que mi envidia no era culpa del chavo, sino un reflejo de todo lo que yo no sabía manejar. Había matado a mi mejor amigo por una herida que siempre fue mía. Esa comprensión me aplastó con una claridad insoportable. No podía vivir con eso. Cada latido era un recordatorio de lo que había hecho. Cada respiración me parecía un insulto. La vecindad siguió su rutina, ignorante del crimen silencioso que la manchaba para siempre. Yo sabía que nadie descubriría la verdad. El chavo siempre había sido invisible. Incluso en su muerte lo sería. La soledad se volvió absoluta. Ya no había voces en mi cabeza, solo un silencio abrumador que me exigía una salida. Pensé en mi madre, en su protección constante, en cómo la había traicionado. Pensé en el chavo, en su risa sencilla, en lo mucho que había significado para mí antes de que todo se torciera. El arrepentimiento era tan grande que parecía físico, como si me aplastara los huesos. Tomé la decisión sin dramatismo. No fue un acto impulsivo, sino una consecuencia lógica. Yo ya no pertenecía a ese mundo. No después de lo que había hecho. No después de haber destruido lo único puro que existía en ese lugar. Mi último pensamiento fue una disculpa que nadie escuchó. Cuando todo terminó, la vecindad siguió en pie, deteriorada, cansada, guardando sus secretos como siempre. Nadie supo jamás lo que ocurrió realmente. El chavo desapareció sin explicación, como si nunca hubiera existido. Y yo también. A veces me gusta pensar que, en el silencio que quedó, la vecindad sintió algo. Una ausencia más pesada que las demás. Un eco triste que nunca logró explicarse. Porque aunque nadie lo supo, ese lugar quedó marcado para siempre por dos infancias rotas y una envidia que se convirtió en muerte. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.